Salatu ve selamu ala Resulina ve nebina Muhammedin ve ali ve ashabi ve etba'i ile yevmiddin. Desa me El-İşarat ve Tenbihat Ebu Ali Sina felsefe bahsa heyula dane. Ev heyula çiye, çi bahse, çawaye, li kê derê ye? Cismê wî heye, tune, xwe bi çi va digire, xelq xwe pê va digire, çawa dibe, çi eleqedara wî ye, welhasil ew wî dibêje, ew jî me dike nake li vî alî dibe, li wî alî dibe, yanî ew ê ku dibên heyûla tune me dibê qey diha baş. Îya di vir de dibê feleyse yumkinu en yuqale, mimkin nine ku ev ya bê gotinê. Inne zalike husula wî di cîkî de a heyûlayê di cîkî de lê enne surete lehiqeta hunake. Yani em dibên çima heyûla ava li viraye çimkî li wê derê suret gihîştiye kî loma heyûla tê gotinê li viraye. Ev ya nikarî tu ya bêjî. Ewa nabe ku bê gotinê. Yani ku cîkî ji heyûlaya re heye sonra suret leheqê wê biye yim leyse yumkinu en yuqale inne zalike husula Suret, husula wê duwî mewdiî de, husula heyûlayê duwî cî de, çimkî suret pê ve zeliq ye loma ew hasilê di wê derê de. Tamam. Seyda. Efendim xeberdan ba te heye loma îşe kirî ma. Xeberdan qediya. Kema yumkinu en yuqale Yani Eva leyse yani mümkün heyulati heyulati ne bi surete. Belki heyula hep Leyse- suret lahaqi ve biye. Leyse yumkinu en yuqale inne zalike husula heyulati husula wê duwî mewdiî de çima di wê derê heye de heye heyula li wê derê heye çimkî suret li heqê wî biye loma li wê derê heye. Ha. Ewa tu nikarî bî. Yani ez olan bine. Yani ve ve en yekune evleviyetu husulil heyula fi mevdi'in muayyenin hasiletun qabla luhuqi sureti. Ha, yani berî ku berî ku em bêjin suret lahiqê heyula bibe heyula duî cî de biye. Heyula heye yani heyula heye. He he biye ha ha tamam. Kema yumkinu en yuqale ewa dibe ku bê gotinê. Ew ya nabe ama dibe ku ev ya bê gotinê. Lew kanet fi suretin tucibu leha wad'an hunake. Eger ku lew kanet heyula fi suretin di suretekî de be tucibu ew ev bida wacibkirinê ev suret leha ji heyula re wad'an hunake wad'ekî li wê derê eger ku ewa hebe ew kana qed arada leha wad'un hunake sime lehiqetha es-suretul ukhra. Bak. Di suretekî de ya suretekî jê re arz biye di cîkî de di pey de îca suretekî din leheqî wî biye. Evet. ثم لحقتها السورة الأخرى وإنما ليس يمكن فيما نحن فيه كما اتشك أمتدنا نابة لأنها مجردة بحسب هذا الفرض حسب تقديرك أم تقدير دكن جبوك أم بالتاني حساب دكن أو يعني كا دما نحن فيه مدى إمكان نابه. Yani heyula beri suretiye divi divi faraziyet ve beri suretiye beri ve vad'i heyula heya. Tedve derede yani kem bibin ev husula heyulayê ji bo ku suretkî laheqê wî biye loma heyula heye ev ya nabe. Çünkü berê heyula heye. Evet. Ama ew hak tu bêjî eger ku di suretekî da be ew suret bida wacibkirinê jê re wad'ekî li wê derê çimkî em bên gere îşaret hebe ya. Evet. Ya jê re wad'ekî jê re nû teze peyder bû be. Di peyda suretkî laheqî bû be. Ava nabin dibe ku be. Ama ev jî nabin. Ve înema leyse yumkinu fîma nehnu fîhî. Ma nehnûfiyê me ku hasil bibe û di pêra suret laheqî bibe. Çima ev ya nabe? Lienneha mucerredetun heyula bi teke bihesebi hadel bi li gorî vê teqdîra ku em teqdîr dikin em wî tek qebûl dikin. Paşê em suret ku laheqî wî dikin di lihuqa suret de em vin îndî cisim lazimî wî dikin. Erê. Yani heyula bi ilk madda xwe ez olan bi ilk madda xwe bê surete bê wed'e bê tişkiya aman tişta di peyda lê peyder dibin. Dibe hada beyanu imtina el qism el ewwelî wel ferqi beynehu ve beyne nazîrihi. Ev ya beyana imtinaa qismê ewwel. Qismê ewwel çi bû? Qismê ewwel ev bû. Sê qisim bûn zat. Erê. Hada beyanu qismil ewwel, qismê ewwel jê ev e birin. Aha. لو كان في حد ذاته وضع وهو منقسم في حد ذاته ذا جسم أي لو كان للحامل وضع وهو قائم بذاته خال عن السورة فلا يخلو إما أن يكون منقسم على الإطلاق أو في جميع الأحوال جهات أو لم يكن. فإن كان منقسما في جميع الجهات كان بانفراد ذاته عن صورته جسما ذا حجم وقد كان حاملا للحجم هذا خلف. صورة أول أفا. دبي هذا بيان امتناع القسم الأولي بيان امتناع قسم أول والفرق بينه قسم أول بين نظيره. إجا أما بيان امتناع القسم الأول أبا فبأن هذا لا يمكنها هنا. يعني أم ببيجن حصول أو بيه صورة لحقي بيه يمكن ليس يمكن أن يقال إن ذلك لأن صورة الحقيقة هناك صورة الحقيقية أو أمنكار بيش. كما لأن الهيولة قبل الصورة كانت غير متعلقة بالموضع الذي حصلت فيه مع الصورة. حصلت فيه مع الصورة. Çünkü heyula دبري صورة ده. لأن الهيولة لاحقي وي موضع النبي يعني لأن الهيولة قبل الصورة كانت غير متعلقة بالموضع الذي حصلت فيه مع الصورة. هيولة دبري صورة ده نه متعلق بموضع كويجي كو حاصل بيتي ده بصورة ده دبري ودا هيولة هبيه. يكون بشتك هيولة دبري ودا دبري صورة ده فلا يمكن أن يقال إمكان نابه كبيغوتن إن ذلك عبارة متني أي حصوله في ذلك الموضع حصول حالي يعني آهو هيولاي دويجي دا إنما كان أنجح بيا لأن سورة إنما لحقتها هناك. Yani jibuk surat lüvedere girişli ki loma lüvedereye evyan karî beş. Ne çavayacağım? Ve zalike çima تنكاري حصولا وي جبو كسورات حصولا وي جبو سورات لحق فيها جبو وي لوي دارية نكاري فيها بيجي لأن الهيولة لم تكن هناك ولا في موضع آخر. هيولا بخو بخو نلوي داري بيا ونجي كده دي شنجي بسري خويا. يعني تعلق بقوله تعلق بوي مكاني نينه. يعني تعلق بمكانك ذنينه يعني بخو هيولا هي اما دبري كخو سورة بقرا سورة خو بيفا بقرا هيولا هي بشك هيولا هي دبري سورة دا يعني نقري داي بموضوعك يا نقري داي بموضوعك يا. Aynus. Rast. ثم أشار بقوله. إشارة المصنف بقوتنا خو أواغو كما يمكن أن يقال. فليس يمكن أن يقال إن ذلك لأن السورة لاحقتها هناك. أذيا ليس يمكن كما يمكن أن يقال. أذياجي أشار إلى نظيره في الوجود. إشارة كبال نظيري ويكد وجودي دا يعني إكو هبوني النظيري هبوني دا إشارة بالويفت قسمة كده أذيا ممنوع إجا قسمة نا ممنوع. وهو أو قسم بيشي أبا أن تكون الهيولة في صورة توجب لها وضعا هناك كجزء من الهواء مثلا. أن الهيولة في صورة هيولة بصورتك توجب لها وددوا أو صورة هيولة وضعا هناك. وأبيا إمكانه وقت كجزء من الهواء مثلا في موضعه الطبيعي. مثلا من هيولا جزء كي هواي موضعه الطبيعي ده فإن صورته الهوائية تجب لمادته وضعا هناك. صورته الهوائية ده واجب كني مادة ويرا وضعك لويدري. يعني أو دبتش أو هواء نقل دبت بقى. يعني جهواي را موضعي خوي الطبيعي ده صورتك هي نص. صورتك هي نا صورتي وهي صورتي وهي طبيعي صورتي هواي طبيعي دك لازم جخورها چه يعني واجب دك كجرا وضعك هبل ودري. جرا وضعك هبل بله. توجب لمادة وضعا هناك مادة ورد واجب كل ورد وضعك هي. يعني إذا جو أو كان بقول كما يمكن أن يقال لو كانت تجيب لها وضعا هناك أو كان قد عرض لها وضع هناك. أو كان قد عرض لها وضع هناك أو جي كجرا عرض لها وضع هناك كجزء من الهواء أيضا. أو جي جزء جواي أخرج هاتبت درخستن أرجز بالقصر بزورتي عن موضعه موضعه دركتبه إلى الموضع الطبيعي للماء. ببا الموضع الطبيعي جاري ببا آف. يعني هوا دباب هوا مثلا آبد كليني. يعني مثلا هوا موضعي خوي طبيعي ده انجا جارنا بالزوري ج موضعي خو درتي دبد تشد كذا موضعي آوي ابيا موضع جدا عن موضعي الى الموضع الطبيعي للماء ده كان موضع آوي. تمام دبا فعرض لها وضع هناك الودرجة ناويش هواتي دركبت ناويتي قوتني آف. يعني ثم فسد سورة الجزء فسد سورة جزئين لسبب. معنى هذا السورة دي bozulmuş bu sebebe kira ve lahikat سورة الماء بمادتها. يعني أو سورة كو هو بري هواتي كو هواية جهواتي كتبا آب وانا خلد من إجا سورة آبيتي ليتي تكرني. يعني راسته. بمادتي بمادة هدو جزء هناك حصلت الهيولا مع الصورة اللاحقة بها في موضع خاص كما لكون ذلك الموضع أولى بها. الموضع خاص لها أولى تري بهيولا جوان هدو موضوع جوان هدو موضوع چونكي دركت كتبية أبيا daha باشه فایده خلقی تده. عندي بو آب يعني بو آب بو آب. والأولية كتبي أولى بها. أولوية سيدة أولية ولا أولوية؟ أولوية كيكو ديم والأولوية. تمام. أولى بها بيجي يرسل أولاد بيجي. والأولوية. أولويات كانت حاصلة قبل هذا اللحوق بحسب السورة السابقة والأحوال العارضة لها. أولويات حاصل بها كانت حاصلة قبل هذا اللحوق بحسب السورة السابقة بحسب سورة مثلا فرضي بيه پاشی جزء هوایی بیه و جوانا جی پاشی بیه آف ابی صورتا تفی که وان تشی که لحق بونه کتیه في حال آنکه ابی شتی جوا حالتا چیتر. ماله. ثم أشار مصنف إشارة بقوله وإنما ليس يمكن فيما نحن فيه. وإنما ليس عبارة مت أوكي ديسا متني شو سر متني. وإنما ليس يمكن فيما نحن فيه. ثم ما نحن فيه ماذا؟ الشكل أول ده. نعم. يعني كذا لأنها مجردة بحسب هذا الفرد. çünkü بحسب فرد مواد تقدير dikin ev ya B surete ki bu B surete imkana çi nabe leyse yumkinuye. ثم أشار جي بق ثم أشار جي إلى الفرق المذكور. يعني وقت دو وضع أو دو وضع هواتي دابه آیریه که دو وضع هواتي ببه وضع مائتي آیریه اشتا اجبی فرق چه به؟ يعني هیولا بخوش بسایه هیولا جو وقت دو وضع خویا مجرد دابه صورت تنه دو پیدا که لاحقی ود به صورت لاحقی ود به وضع خاص او آیریه. دقشت به لوی دلیل چت به گاوی صورت کی لاحقی ود به دقشت به کذا صورت گیرنه که اف صورت آنه که شید شد شد. بله. وگو وليس يمكن أيضا أجل كان نابا سواء ليس يمكن أن يقال إن ذلك لأن السورة لحقتها هناك. ليس وليس يمكن أيضا وكي إمكان أن يقال إن السورة عينت لها وضعا مخصوصا من الأوضاع الجزئية التي تكون لأجزاء كل واحد منها. ليس إمكاننا كبير إجا هيولات بري سورة ده سورة معين كريه أن سورة عينت لها وضعا مخصوصا وضعك مخصوص في معين كريه أوضاع جزئية التي تكون لأجزاء كل واحد مثلا جهال أجزاء مثلا عرض تاريك اجری عادی رامجی کی دوینا ویا باجره ویا نظام کدره ویا کدره ویا رزه ویا باغ ویا نظام بخشه ویا orman ام هر کی ناف کی لیداناین ناف کی يدبي وليس يمكن أيضا أن يقال إن السورة عينت لها وضعا مخصوصا من الأوضاع الجزئية التي تكون لأجزاء كل واحد من مثلا كأجزاء الأرض وكي أجزاء أرضي كهم كي بشكي جيكي دا ناف كي لي داتينن أفياجي كو هاد جزء كي خب تشفى دقيقة ناف كي لي بيدينن أفياد بيوسا إمكان ناف. كما يمكن كما إمكان دماء أن لحوق السورة وهناك وضع جزئيان لحوق السورة لحوقا يخصص أقرب المواضع الطبيعية من ذلك الموضع كالجزء من الهيولة يصير ماء فيكون موضع الطبيعي متخصصا بسبب موضعه الأولي وهو أقرب مكان طبيعي للماء مما كان موضعا لهذا الصائر ماء وهو هواء. وإنما لا يمكن هذا أيضا لأن جعلناها مجرد. مثلا جعلناها مجردة باللحوق نابة اللحوق نابة باللحوق نابة كي كورا ناقرة دمك. يعني سر عبارة سر عبارة سيدنا. وليس يمكن أيضا أن يقال إن السورة عينت لها وضعا مخصوصا من الأوضاع الجزئية التي تكون لأجزاء كل واحد مثلا كأجزاء الأرض كما يمكن أن يقال أو أن يمكن أن لحوق الصورة وهناك وضع جزئي لحوق الصورة لحوقا جزئيا لحوق أن لحوق الصورة وهناك وضع جزئي لحوق الصورة لحوقا يخصص أقرب المواضع الطبيعية لحوق. Ku en mewdi'ê wê tabiîyê nêz Taxsis û yê xas e Yani min ez zalike suret mewdi. wextê ku suret bi heyûlayê ve were zelqandin em bibêjin suret wî te heyûla xas e am e çunkî madde ye îlk madda her tiştî ye a ku wextê suret pê ve dizeliqe em bêjin wî xas dike bi ciyekî ne wisa ye. Ew ya wisa nabe wek kel cüz'î minel heyûla wekî cüzekî ji heyûla yesîru maen Tamam. Dibe at feyekûnu mewdi'uhu tabi'iyyu mewdi'ê wî tabi'î mutexessisen bihesebi mewdi'ihil ewwelî. Hesab mewdi'ê ewwel ev ya ca bû xas jê re. Ve huwe ev ya eqrebu mewdi'in mekanin tabi'iyyin lil miyahî. Ev ê ku dibe av. En eqrebê tabi'iyetê mekanê tabi'iyê ji avê re. Mimma kana mewdi'en li sairî ma'an ji wî tiştê ku dibe av en ciyê ku nêzik ji bûna avê re ev cî ye. Ew ciyê ku tê de ew hewa bûye av. Ê tamam heyûla ji wisa ya ev ya örnek ji heyûlayê re tîne. Heyûlayê re jî. Ku hewa hewa in ev jî ku hewa ye. Ve innema la yumkinu hâzâ eyda çima ev jî nabe? Lienne cealnaha mucerredete. Çimkî heyûla mucerred e yanî ku bê tealluqatiya bê tealluq heyûla heye. Ê piştî ku bê tealluq ji heyûla heye bi tealluqê dibînî wed'ekî mexsûse navekî jê re deynî bi wî anêka hê tu bikî nav jê re ew ya nav e. Divê wiha da beyan û îmtîna el qism sanî. Qismê ewel leyse yumkinu qismê ewel ev bû. Lew kana fi heddi zati wet'un ve ve munqesimin kana fi heddi zati za hicmin ew geyre munqesimin kana fi heddi zati meqta'a muntehel işaret. A qismê diya ev a. Ve hada el-qism ellezî la yekûnu el-hamilu fîhî munqesimin alel-îtlaq fe geyru munqesimin tam e. Yuridu enne el-hamile in kana bi infiradi zate wed'in ve kana geyre munqesimin kana bi infiradi meqta'a munteha işaret. A qismê diya ev a. Şu yani qismê goya gere bibe ev e. Îca di wir de jî di pêşî de jî ev dibêje dibê kî وذلك لأن الإشارة امتداد يبتدئ من المشير وينتهي إلى المشار إليه وينقطع انتهاء بما لا ينقسم في جهة ذلك الامتداد لأنه لا انقسم في تلك الجهة لكان وراء المقطع شيء من المشار إليه فإذا لا يكون المقطع مقطعا فكل مقطع إشارة وهو ذو وطء غير منقسم وكل ذي وطء غير منقسم فهو عند فرض إشارة يمتد إليه ولا يتجاوزه أو أبدا. تو حاشیه خوینی. لا عبارة كم برد خوين مشات بالوي دري برك درسام اوي دري بعد وي دري دي. وهذا بيان امتناع القسم الثاني وهو القسم الثاني أن تحصل الأولوية بعد أن تلحق الصورة بالهيولة. Yani piştî ku suret lehaqê bi heyûlayê ve bû tam e. En tehsul el ewweliyetu ba'de en telheqa suretu bil heyûla. Ha, piştî suret pê ve dizeliqe hêja ewlewiyet jê re çêdibe ha. Ewlewiyetek em bên ev ya daha baştir e. Evet. Beyanul ferqi beynehu ve beyne zili fil vücud. Beyana û hada beyanu imtina el qism sani ve beyanul ferqi beyne ve beyne naziri fil vücud. Tamam. Nabeyna bir qism sani ku en tahsul el evveliyeti ba'de en telhaka suret leyula ve naziri di vücudi de kaçtığına mevşibik. Evet. إجا بيان الامتناع القسم الثاني مع ولي بيجي. أما إن بيان امتناع قسم دي فهو بيان تساوي نسبتها إلى جميع المواضع التي تقتضيها السورة التي تلحقها. ماذا؟ Beyana imtinaa wî ku çima memnu'e ev jî çima memnu'e ev e. Beyanu tesawi nisbeta heyûlayê bi bal cemî'ê mewadi'ê ku teqtediye suretulletî te ew suretê ku li heqê wê dibe û dixwaze wî tamamê tev weka hevdûne. Tera tev yek in. Tu çima di hinka da tu bikî zawad ewad navkî lê deynî û di hinka da daneynî. Yani wextê ku madde wextê ku heyûla ilk madda xwe ya mucerred e ji tamamê mewdi'a re wek heve. Wek heve. Ha mewdi'ekî jê re tune. Yani çünkü yani ewlewiyet kî tune. Ama wextê ku suret laheq dibe endî ewlewiyet jî hasil dibe. Bele. Feye izen heyula tekunu mütesaviyeten nisbeti ileyha bal tamamı mavad ama bihasebi zatiha ve bihasebi sureti ve hineydi Vaktaku heyula mütesavi be tesavi nisbet be bal tamamı mavad ama bihaseb zati bihaseb sureti ve yestahilu husulaha fi ba'diha dihinki ziyada hasıl bibe û dihinka da nebe ev mehale. Tamam. Ve huvel muradu min qewlihi ji gotina musannifî ve leyse yumkinu eyda en yuqale inne surete ayyenet laha vad'an mexsusan min el evda'il cüz'iyyeti alleti tekunu li eczai kulli vahidin mesela ke ecza'il ardi. Aha. Ew ev ya işaretê bal vê gotina musannifê ve ye ku musannifê gotiye ve leyse yumkinu eyda çawa ê berî îmkan nedû ev jî îmkan nabe. En yuqale inne surete ayyenet laha ved'an mexsusen suret jê re ved'ekî daniye min el evda'il cüz'iyye elleti tekunu li eczain kulli wahidin ewan ji her eczayî re kira ku mesela ewkekî ved'ekî heye îca evî suretî teyîna wê çi kiriye wê ved'a mexsus jê re kiriye. Ew jî wekî eczayê erdê ev ya nabe ku em bibêjin. Çima? Çimkî ji teva re yek e. Piştî ku ji teva re yek e tu hinka da pê nav lê deyî, tu hinka da wê cî da bêlî wisa nav. Nabe belê. Ve innema qeyyede hazel qisme bi hazel qeydî. Qeyda ve leyse yumkinu en yuqale inne surete عينت لها موضعا وضعا مخصوصا من الأوضاع الجزئية التي لا تكون لأجزاء التي تكون لأجزاء التي تكون لأجزاء وإنما قيد بهذا القيد. بله. وإنما قيد هذا القسم بهذا القيد. فقيد تكون لأجزاء كل واحد مثلا كريه. لئلا يقال جبكني قوتن السورة النوعية التي تقارن السورة الجسمية سورة النوعية مقارنة بسورة جسمية بيا على ما سنذكرها وكما نابرا لئلا يقال نيغوتن السورة النوعية إنما تقتضي تعين الموضع. سورة النوعية ومقارنة بسورة جسمية با أو تعيين وضعه بك. كنا يقولون كما لكون كل سورة نوعية مقتضية لحيز مخصوص دون غيره. هر سورة كي نوعي مش حي مكان كي دخوذه أو مكان ناخذ هذا كيش كل مكان ياخذ خالص. وذلك كما لأن للحيز الطبيعي أجزاء كثيرة. حيز الطبيعي أجزاء برهنة وحصول الهيولى مع السورة في أحدها دون غيره. وهيولات سورتك إذا حاصل بسورة كده بسورة الدرة النبأ حصول أولية. Ewlewiyetun. Mesela çima tu di vir da dibî, çima di vana da nabî? Evana tev ji te re wek hev in. Feli ecli hada çibû eviya vê ewlewiyet dixwaze û ewliyet jî nabe xussel ferdu bil qeydil mezkûrî. Bi qeyda welew bi qeyda feredna me zikir kir. Feredna me qeyda feredna li berê anî. Me çi got? Seyda me îro qedînin. Bila me cîkî da bisekin kala viya cîkî da xey biseyne vê meselanê. A süme eşare al wê bisen. He? Süme eşare. Süme eşare tamam. He bira li vir be. Erê. Me nîv saetkê me qediya. Tamam. Bes e. Bes e yavrum.